Prezensa Papa Francisco iha Timor-Leste sai hanesan grasa ida ne'ebé lori pás, dame ba rai no ba timoroan hotu. Tersa-feira, loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, Sarani Eugénia de Jesus ba jornalista Televizaun Timor Post iha Tasi Tolu, Dili, hafoin de misa pontifikál ne'ebé prezide husi Santu Padre. Iha misa Tasi Tolu ne'e, Eugénia hamriik iha altár oin kedas, tanba nia hahú sai husi ninia uma iha tuku 4 madrugada la'o ain hodi hakat ba Tasi Tolu. Nune'e nia kontente tebes, tanba bele haree Amu Papa ho besik liu, no mós tanba hakarak rona mensajen furak husi Sua Santidade iha misa refere. Papa sempre lori grasa tebes ida mai Timor, konsolu no domin boot tebes mai ita povu Timor-Leste. Ha'u sente alegria tebes tanba Amu Papa lori domin ne'ebé. I durante ne'e povu Timor-Leste hakarak sente. Triste no kontente tanba ho Amu Papa nia bensaun, no povu ne'ebé semo sente grasa wa'in ne'ebé tebes ita hasoru iha durante Timor-Leste nunka hasoru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.